Televidentenan bon nochi, bon bini den Power News. Nos ta contento di por yega te den boso hogar na Aruba, Boneiru y Corsou y sigur tambe unda cu bo por ta a traves di nos medianan social manera Facebook, manera YouTube y sigur nos website. Den nos titularnan di awe tin entre otro, Prome Minister ta reuni cu Minister Plasterk riba nombracion di Alfonso Boekhoudt. Minister Otmar Oduber ta bisa si no yega na un transparencia cu AHATA lo laga huez dicidi. Mama ta entrega keho contra docente cu a bully su yu y acusacionnan falso. Noticia ta cuminsa awor. Prome Minister di Aruba Mike Eman a biaha pa Hulanda awe merdia pa reuni mañan djamars cu Minister Hulandes pa Asuntonan di Reino, Ronald Plasterk. Segun e informacion oficial, tin un procedura pa loke ta trata nombracion di un gobernador. E procedura segun Gobierno di Aruba no a wordo aplica corectamente, ta loke e informacion oficial di Hulanda ta bisa djaluna den un comunicado. Komo tal Minister Plasterk den su responsabilidat pa relashonnan di Reino a palabrá ku Promé Minister Mike Eman ku lo tene un kombersashon ku otro riba e reklamo di Aruba riba término hopi korto. E reunion ei lo tuma lugar djamars na Den Haag, e komunikado ta finalisá bisando. No ta konosí si e kombersashon ei por kondusí den revokashon di e desishon di Hulanda pa nombra Alfonso Boekhoudt òf si lo por haya otro tòg ku e nombrashon ei. A komprondé ku e siman aki tambe tabata programá pa Rei Willem Alexander huramentá Boekhoudt den su funshon nobo. E informashonnan aki ta danki na noticiacla dot com. Manera ta konosí, e último lunanan tin vários diskushon pa loke ta trata e lei di All Inclusive. Den tur esaki, AHATA a tuma un posishon undra unda tres miembro nominá i nombrá dor di Minister di Turismo pa e Hunta di Supervishon a tuma nan retiro sin duna un splikashon spesífiko. E mandatario di turismo awe a toka e tema aki i te asta menshoná un karta ku lo wòrdu firmá ku no ta permití ningun partido di nan banda pa papia riba e motibonan ku a retirá e miembronan. Minister Otmar Oduber a dirigí un último karta i ta duna AHATA un ultimatum pa sinta na mesa ofisialmente ku otro i diskutí riba e situashon aki. Diferente ocasion m'a bisa cu e tempo ey m'a consider'ele, mirando e campaña cu tabata tin, cu atrobe nos ta nos ta respeta e posicion tuma pa AHATA y algun di su miembronan pa loke ta trata e interes personal cu tabata worde atendi cune of tabata worde defendi e tempo ey. Pero cu ta yega un momento awor aki nanan algun luna caba cu esaki a pasa den Parlamento cu ta un ley y cu naturalmente mi persona ta e persona cu ta responsabel conforme ley pa cu e maneho y cu e e totalidad cu mester existi den e hunta di supervision cu mi ta sinti y ta n'e momentonan aki cu e ta bira un poco iresponsabel pa continua cu un hunta di comisario cu no ta carga su miembresia den su totalidad. Dicon mi ta bisa esaki? E motibo principal cu a bin cu un ata sui generis ta conoci, naturalmente pa por tin e finanzas completamente independiente for di fondonan di gobierno, ta crea posibilidadnan pa bo por profesionalisa e ata y reduci e gastonan pa gobierno na un forma hopi fuerte. Pero tambe un dje motibonan cu tabata pisa hopi e tempo ey tabata e balansa cu bo kier tin entre sector publico cu sector priva cu ta e curason di e motibo di existencia di ata sui generis. I na e momentonan aki komo e minister responsabel pa ku hunta di komisa supervishon di ata no por garantisá e base amplio aki di e balansa ku tin pa motibu ku AHATA ainda no por kaba di nominá e último kuatro nòmbernan pa dje forma ei por nombra dos miembro mas ku pa lei ta ta poní ku ta AHATA mester nominá esakinan. Ke men uno bo ta kita e posibilidat for di gobièrnu pa tin un hunta di supervishon ku por funshoná na su forma optimal pasobra e ta pa lei den man di AHATA i di otro banda di parti di AHATA nos no ta komprondé e motibu òf e rason pa kual ainda no por nominá e nòmbernan. Nos a komprondé ku a wòrdu bisá ku ta difísil pa haya hendenan ku ta interesá. Mi ta kere mas ku esei mi a bis'é na diferente okashon ta ku un eror a wòrdu hasí na momento ku bo ta mustra na profeshonalnan ku e opinion ku bo ta drenta den ata ku nele no por ta basá riba un opinion personal pero ku bo ta keda ku e influensia di esun ku ta nominá bo. Ta meskos ku si e tresnan di gobièrnu, por ehèmpel ku minister di turismo ta nominá idenan, sierto momento bo kuminsá instruí nan òf kuminsá bisa nan kiko nan mag, kiko nan no mag di hasi den un hunta di supervishon asina. E lei ta bis'é bon kla, una bes ku e wòrdu nominá ku gobièrnu i por sierto gobernador firma e landsbesluit di e miembronan, e ora ei bo ta aktua riba un forma profeshonal i no den un forma ku bo ta representá esnan ku a nominá bo den e hunta di supervishon aki. I mi ta kere esei ta e problema ku tin, pero no por bai ten koste den e kaso aki di e instituto, mi ta durf di bisa, mas importante pa loke ta trata ekonomia di pais Aruba ku ta e instituto di ata sui generis. E ta keda e instituto ku ta produsí i kontribuí rònt di 85%, 87% na e GDP, na ekonomia di pais Aruba i no por ta asina ku minister su mannan ta keda mará pa lunanan largu pa motibu ku AHATA no por nominá miembronan nobo. Ke men un karta lo sali awe un bes mas pa AHATA i mi ta kere di mi parti esaki lo ta e último mirando ku ta un serie di karta i kombersashonnan a tuma lugar kaba ku diferente miembronan di AHATA. I den kombersashonnan ku mi ta tin ku diferente GMnan tambe durante e último dos, tres simannan aki mirando ku AHATA komo organisashon ainda mi no a por a haña un kontesta di señor Jim Happel pa nos sinta na mesa na un forma ofisial gobièrnu ku AHATA. Mi ta sinta ku señor Jim Happel i mi tin ku bisa ku mi ta respet'é masha hopi mes den su forma profeshonal ku nos ta traha ku otro. Nos tin kombersashonnan diario praktikamente si mester pa loke ta trata funshonamentu di turismo etcetera etcetera. E ta partisipá den diferente reunionnan, meskos ku diferente GMnan, otro otro instansianan di merkadeo, diferente hotelnan ku ata. Pero no ta sano ku den e kaso aki AHATA no ta kaba di nominá pasobra mi mes no por djis tuma un desishon komo gobièrnu ku mi ta hasié pasobra mi tin ku kumpli ku lei. Despues di e karta ku a sali awe lo no warda muchu tempu mas pa solushoná esaki. A pidi un konseho hurídiko algun tempu pasá i awor lo pensa i evaluá kiko lo ta e siguiente paso, ya ku si no por yega na un transparensia i kolaborashon pa loke ta trata nombrashon di e miembronan, na sierto momento lo mester laga un hues disidí riba esaki. E mandatario a finalisá bisando ku e proseso aki a laga e Hunta di Supervishon manká I mas importante ainda, cu un factor importante di e sector hotelero y hospitalidad di Aruba no ta representa den e Junta di Comisario manera e ley originalmente ta menciona. Nos ta bay pa nos prome corte comercial, ora nos bin bek nos lo pasa riba informe di e caso di un juffrouw di scol cu a bully un mucha pa gay. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount ta e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di un wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Seter Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshopnan òf Seter Store i apliká. Seter. Creando conexion. Wara wara, como ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne? Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries. Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica. Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi. Wendy's! Un caso serio unda un docente ta bully un mucha di apenas dies aña sali na claridad. Mayor di e mucha a bisa cu inicialmente no tabata di trece su caso dilanti den prensa, pero debí con e situacion a escala, no a keda e otro opcion cu conta su storia. Nan a yama mi dia bintitres di augustus ku mi yu tin wowo malo pa mi bin busk'é. Tabata mas o menos ocho ora mainta. Nan a yama mi pa mi buska mi yu na skol. Ora ku mi a bin buska mi yu na skol, e ora ei mi a konosé e jefrou, pasobra e ta un jefrou nobo ku a bin traha na e skol. Ke men e ta nobo na e skol pa mi i pa e muchanan den klas. E ora ei el a bisa mi ku si, mi a papia ku Gavin, e ta un tiki drùk den klas, pa e ta e ta un tiki drùk den klas. Mi a bisa, ah, oké. E ora ei Gavin a sali di klas, kual mi a wak su wowo no ta ta asina malu. Pero bueno, Gavin a sali e ora ei di klas. E ora ei e jefrou a bisa Gavin, Gavin, bisa jefrou, bisa, sorry, Gavin bisa bo mama kiko jefrou a bisa bo. E ora ei Gavin a bisa, Mami, jefrou a bisa mi algu di kuenti gay. Mi ta kuenti gay? E di si. E ora jefrou a bisa mi si ta bèrdat, ami a puntra bo yu si e ta gay. E ora ei ami a bisa e ora ei, Bo sa, e ta un tema ku mi ta papia na kas ku mi yu, di es ami ta papia ku mi yu di e tema ei nan kas. E di, Ah, oke, ba nos ta para riba un liña. Pero si Gavin ta gay mes, e mag di ta gay na kas, no na skol. Esei ta lokual e jefrou a bisa mi. I ainda ami no a bin bei kiko ta pasando. E ora ei ami a bai serka meneer Louis. Mi di ku meneer Louis, Bo sa, mi ta wak Gavin su wowo ta masha bon, dikon no ta mand'é kas ku su wowo ta malo? Ok. M'a bai e ora ei kas, m'a hiba Gavin kas. Anto den outo mi ta realisando kiko ta pasando. Den outo mi di Gladys, pero bo a pensa kaba kiko e jufrou kaba papia ku bo? E ora ei m'a bin skol bèk. M'a bin skol bèk bisa Louis kiko ta loke e jufrou a bisa mi. Anto e ora ei m'a bisa, m'a bisa, m'a bisa e ora ei, Meneer Louis sa kiko jufrou kaba bisa mi? El a kaba bisa mi ku el a puntra Gavin dilanti E muchanan si e ta gay. I mi ta sinti mes hopi malu pasobra mi no a defende mi yu. Ma laga e kos asina anto mi no a defende mi yu. E ora ei meneer di ku mi, ok, bin bek un or. E ora ei un or nos ta papia ku e jefrou. Nos a bin bek un or. Ora ku nos a bin bek un or, e jefrou a atmití bisa bèrdat ku el a bisa Gavin esei. I e ora el a bisa tambe, pero el a yuda sí, pasobra bo yu a stòp, bo yu a para ketu. Ke men yamando mi yu pa gay a yuda ku mi yu a sinta ketu den klas. E ora ei a pasa mas kos, mi no a sinti mi mes bon, mi a sali e ora ei di e reunion. Anto e ora ei, e siguiente dia mi a bai DPS entregá keho, mi a bai entregá keho na DPS. Nan a tuma mi keho, lugar des nan a yama mi bèk pa mi firma e papel, mi a firm'é. I despues su siman ariba mi a bai ku señora Helen, mi a bai e ora ei na DPS atrobe pa mi por haña meneer Kok, e ora nos a papia ku meneer Kok. Di einan mi yu a keda kas un siman. Mi bisa nan, ami ta pidi pa e juffrouw pidi mi yu dispensa dilanti tur mucha. Di einan nos a laga Gavin bai skol su siguiente dia, ke men Gavin a bai skol bek dia 30 di augustus. El a keda un siman kas. Den e weekend ku e ta na kas, e ta tin kentura, el a sinti malu, e no kier a kome. Anto e ora ei dia 30 Gavin a bai skol bek, meneer a yama mi bisa mi bèrdat, juffrouw a pidi dispensa, ku ta hopi sòri kiko a pasa, i el a pidi Gavin dispensa. Despues di esei, nan a yama mi di Inspectie van Onderwijs pa nos traha un afspraak. Einan tambe mi a konta tur lokual ku a pasa. Anto e ora ei, despues di esei ku Gavin a bai skol dia 30, e siguiente dia, dia 31, nan a manda e juffrouw kas òf el a mèld ziek. Mi no sa kiko a pasa, pasobra na skol nan no a bisa mi nada, mi sa ku e juffrouw no ta tei mas. Ke men desde dia 31 di augustus e juffrouw no tei mas na skol. E simannan a pasa, e simannan a pasa, nos a haña vakansi, meneer Louis ta yama mi djamars ku a kabi pasa dia 11 di òktober, meneer Louis ta yama mi dies pa seis di atardi. Meneer Louis ta yama mi dies pa seis di atardi bisa mi, minister a tuma desishon. E desishon ta ku e juffrouw ta bin skol bèk. I bo yu ta wòrdu kambiá di klas. Ke men Gavin ta di 5A ta bai 5B. E ora ami a bisa e meneer, mi di meneer, pero ami no ta di akuerdo pa mi yu kambia di klas, pasobra e no a hasi nada malu. Ta e juffrouw a hasi algu malu, ku mi no ta di akuerdo. E ora su siguiente dia ku Gavin a bai skol, ku ta dia 12, e juffrouw no a bin skol. Juffrouw no a bin skol. Anto e ora ei djabièrnè pa mi sorpresa, mi yu a tarda pa sali afó. Lugar ora ku el a bin, mi a puntra kiko pasa bo, el di ku mi nada. E ta tin miedu di konta aparentemente e ora ei. Lugar mas atardi mi a puntr'é atrobe, Gavin, kiko a pasa bo awe? Anto e ora un mayor a bin skol pa mi yu. Un mayor a bin skol un or, grita, bisa mi yu pa e subi e trapi pa e bai ariba kuné na hoofd. Anto e mayor a bai ku mi yu den ofisina, kual ta tin tres hende grandi kaba ei denan, ke mena ta ta kuatro hende grandi kontra mi yu di 10 aña. Anto e meneer ta grita so. E meneer ta grita, anto ta puntra Gavin, "Kiko bo a hasi ku mi yu?" Anto e ora ei ami a haña sa despues, so DPS a yama mi, 4:25 di atardi djabièrnè DPS ta yama mi, ku esei a pasa. Ku nan a bai ku Gavin ariba i ku nan a papia kuné, pero dor ku Gavin no a hasi nada, nan a lag'é sali numa for di e klas. Djasabra mi a purba tuma kontakto ku algun mucha via nan mayor pa wak si tin hende ku kier papia. Mi a haña un mucha ku permiso di su mayor a papia ku mi, anto e mucha a konta mi kiko tur e juffrouw a hasi ora ku Gavin no tabata tei. Juffrouw a papia hopi kos ku e muchanan, juffrouw a intimidá e muchanan, ku e nan no mag di konta nada kiko ta pasa den e klas aki. I Gavin su mama mes ta yam'é pa gei na kas, ke men boso no worry. El a bisa tambe ku pa nan wak pafó einan, ku nan ta wak, einan ta na unda mi ta bai lastra e mama di Gavin. E mucha a konta mi ku hopi miedu, el a bisa tambe ku e tin miedu i ku lokual juffrouw ta bisa nan no ta bèrdat. So e juffrouw ta hinkando den e muchanan kabes pa nan bisa ku Gavin ta mishi ku nan. I tin un group chat di mayor, ku m'a bin haña sa di dje, na unda ku tin 11 mayor òf ta 10 den e group chat aki, ku nan ta bai kontra di mi yu, nan a tende kuenta mishi mishi, pasobra e juffrouw riba su mes a kuminsá yama algun mayor na e skol, susha nan kabes, papia malu di mi yu, pa anan konta, òf nan papia ku nan yunan, pa nan yunan bisa, si, ta bèrdat, Gavin a mishi ku mi, kual no ta bèrdat. Pasobra e mucha na yoramentu a bisa no ta bèrdat, Gavin no a mishi ku nos yunki denan. Abogado Helen Lejuey a kompañá señora Cruz Saladin durante konferensia di prensa i a splika algun detaye di e kaso delikado aki. Mi ta tanta polítika bo por bisa te ainda di señora Cruz Saladin. Esei el a bin buska mi, mi ta su konsehero hopi biaha, tantu den legal i no legal. Esei ta e motibu ku mi a bai kuné tambe na DPS pa wak ku nos por leid e kos aki den goede banen i haya un bon solushon pa e problema. Manera mi por bisa e mi tampoko no ta kontentu kon DPS a handel e asuntu aki. Tambe nos a bai inspeksie, ma spera bèrdat ora ku nos a kabi papia ku inspeksie ku ta bai bin un bon resultado. Nan tabata helemaal eens ku loke ta pasando. ku mester bin un oplossing den e kaso aki i no ku e jufrou aki por bai bek e skol ei althans no den e klas ei. Dus e sorpresa ta grandi ku ora e jufrou a bin bek i tur loke ta pasando na e momento aki mi ta kere ningun mayor mester pasa den e kos aki i si akaso tin un kos ta pasa ku e mucha aki bo ta yama e mayor apart den den tur kaso bo ta yama un mayor apart bo ta papia ku e mayor. Loke a pasa akinan mi ke mustra ku ta schending di rechten di un mucha. I riba e kaminda ei mi no a koe sakana, pero e no ta uitgesloten. Nos ta bay cumpli cu nos corte comercial ora nos bin bek. Greg Cruz lo trece pa bo tur informacion di deporte den Power Sports. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie, rápidamente ta transformá e trabou duru di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. You keep playing where you shouldn't be playing And you keep thinking that you'll never get burned Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah And what he knows you ain't had time to learn These boots are made for walking And that's just what they'll do One of these days these boots are gonna walk all over you La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Der abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta der bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Preview. Ami ta Greg Cruz deseando bo un bon siman y esaki ta noticianan deportivo pa awe nochi. Saitiel Sukandra ta sali subcampeon na e Pre-Race Latinoamericano 2016 di BMX na Peru. Royal Power ta titulá kampion Fast Pitch Dòbel A. Try out den weightlifting na Sentro Deportivo Frans Figaroa na Nort ku vários kara nobo. Deflan Hind a yega di akuerdo ku Hoofddorp Pioneers pa un temporada mas. Los Angeles Dodgers ta empatá e National League Championship Serie na uno. Pa loke ta informe di BMX, atletanan di BMX Saikiel Sukandar i Ferison Flanders ta logra subi podium den e Copa Latinoamericano BMX 2016 na Lima, Peru. Tanto Zaikiel Sukander y Ferguson Flanders a logra un tremendo resultado pa Aruba den e Latinoamericano 2016 aki. Zaikiel Sukander ta termina na un di dos lugar riba e prome dia di competencia, esaki ta e elite masculino y posiciona su mes den e 23 mihor coredornan di e continente aki. Mientras cu Flanders ta logra e siguiente dia e di tres lugar, dus ambos coredor di Aruba cu tremendo presentacion pa loke ta trata BMX na Lima, Peru. Un pabien na Saikiel Sukander y Ferdison Flanders. Pa loke ta trata informe di softball, Royal Power y Pizza Hut Monza a logra bataya pa e gran final di Aruba su Softball Fast Pitch. Den un wega decisivo, Royal Power ta gana Pizza Hut Monza cu e score di 17 pa 12 y asina titula campeon di Aruba su Softball Double A. Jomar Flanegin ta pitcher ganador mientras cu Richinel Matos ta e perdedor. MVP a resulta Jomar Flanegin. Pa loke ta e campeonato regular, campeon pitcher ta Richinel Matos. Felbert Thiel ta campeon bater y Leoandro Angela ta campeon home run. Esei ta pa loke ta trata Fast Pitch Double A di Aruba Softball Bond. Cambiando pa informe pa loke ta trata weightlifting, djes tres di november proximo e Federacion di Weightlifting lo organisa e Campeonato di Nacional. Mester bisa cu varios cara nobo a haci un try out. Varios scolnan di CrossFit tambe lo participa den esaki. E fin di siman cu a pasa di try out pa loke ta trata weightlifting. Nombernan manera Owen Tromp di futbol, Tasha Baker y Natasha Geerman di landamento sincronisa y Cadance Cruz di ta atletanan cu lo bay participa den esaki. Dje tres awo, seis di november proximo, weightlifting cu caranan nobo. For di Amsterdam, Hulanda, nos haya e siguiente informe, Dea Flanegin un biaha mas ta bira e hoofdcoach di e honkbal en softbal vereniging Pioneers. Djamars ku a pasa, Dea a yega na un akuerdo ku e organisashon pa un biaha mas ta hoofdcoach di e organisashon di Pioneers. Nos di Power Sports ta desea Dea tur klase di éksito den bo funshon komo hoofdcoach. Dea a hunga hopi aña pa Pioneers i awor aki ta na kabes di e organisashon aki. Hopi éksito Dea! Pa loke ta trata notisia deportivo internashonal, nos ta bai ku Major League Baseball. National League Championship Serie entre Chicago Cubs i Los Angeles Dodgers ta empatá na uno. Ayera Dodgers ta gana Cubs ku e skor di uno pa nada den un tremendo duelo di picheo. Keaton Kershaw ta habri pa Dodgers i ta tira shete inning kompleto i ta permití solamente dos hits. I e yu di Kòrsou, Kenley Jansen ta bin relev'é ku ta e closer pa loke ta trata Los Angeles Dodgers, ku ta bin mantené e partido na uno pa nada i asina Dodgers ta bai ariba ku e viktoria i ta empatá e seri na uno. Mester remarká ku Kenley Jansen a wòrdu gescout komo catcher, pero despues di esei e organisashon di Dodgers a hasié pitcher i awe ta un di nan closernan regular. E yu di Kòrsou Kenley Jansen tambe ta free agent e aña aki, mirando su aktuashon pa loke ta trata closer. Nos sigur lo sigui esaki di serka pa wak si nan ta renobá su kontrakt, nan ta keda kuné, nan ta bendé. Esaki ta birando hopi interesante mirando ku Kenley Jansen ta hasiendo e trabou komo closer. Éksito na e fanatikanan di Dodgers! Esaki ta tur pa loke ta trata informe deportivo awe nochi y ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Por a mira riba medionan di komunikashon e storia di meneer Koolman kende pa motibonan mediko a fayesé na Colombia. Famianan a ekspresá nan frustrashon i tristesa i bisando ku AZV a nenga di duna nan ayudo. AZV di nan banda ta splika kiko e realidat a pasa den e kaso aki. Como AZV nos ta lamenta cu e tipo di casonan aki ta sosode. Mi ta kere e ta hustamente e situacionnan na unda AZV semper a purba alerta publico pa corda cu bo AZV ta balido na Aruba. Es mas, esaki ta algo cu ta skibi riba bo carchi di AZV. Banda di esey tambe nos tin hopi cla Kiko ta e prosesonan ora bo ta bai den eksterior? Es desir ku un spesialista mester hasi un petishon den bo nòmber, anto e ora e AZV tin ku duna un aprobashon adelantá. Loke ta hopi lamentabel y tambe na mes momento sorpresivo pa azv ta eigenlijk e comentarionan di e famia cu azv lo no ta yuda of no kier a yuda. Pakico nos ta bisa cu esaki pa nos ta un tiki manera un noticia un poco straño ta pa motibo cu hustamente den caso di e pashent aki azv a haci tur loke nos ta pensa cu como azv tawata corecto. Mi por duna un ehèmpel, aña pasá a drenta un petishon pa su persona a bai eksterior i AZV a duna aprobashon na unda e pashènt aki a bai Hulanda, a biaha pa Hulanda despues ku el a haña un evaluashon di nos speshalistanan di Aruba, unda sierto konsehonan a wòrdu duná kaba, unda eigenlik ya kaba a splika e malesa, a splika tambe kiko ta kere ku lo ta e ban bisa pronóstiko di e malesa. I banda di esei tòg AZV a tuma desishon e tempu ei, esei tabata aña pasá den luna di òktober, pa a laga e pashènt aki bai akompañá di un akompañante médiko pa asina e por a yega Hulanda i haya añanan un evaluashon. Na Hulanda a drenta Eigenlijk e mes un informacion cu ya caba specialistanan di Aruba a duna, cual tabata eigenlijk un noticia hopi fastioso, mi ta kere un noticia cu pa cada un di nos ora bo ta ser humano e ta dificil pa acepta ora nan bisa bo cu bo tin un malesa cu ta eigenlijk incurabel y cu no tin mucho mas pa haci. Dus kico a pasa pa nos como AZV? Nos no por komprondé pakiko bo ta bai bisa e ori ku azv no kier a yuda, paso den nos bista nos ta kere ku nos a hasi tur loke tabata posibel. E pashènt en kuestion e tempu ei a biaha dus ku un akompañante médiko tabata hustamente pa nos tin e siguransa ku e ta haña un bon guia durante di e buelo i ku si tin kualker kalamidat e por wòrdu yudá. Mi por asta menshoná ku despues di a haña e evaluashon na Hulanda, el a wòrdu konsehá tambe pa purba di tene bon kuenta ku e problema di ora di biaha ku bo por haña sierto problemanan. Dus pa nos atrobe, komo azv nos ta bisa nos ta lamentá ku esaki ta sosodé, e ta na mes momento tambe un alerta Eigenlijk pa kada un di nos den komunidat na Aruba pa tene kuenta shownan ora nos ta haña sierto bo por bisa notisianan òf informashon di nos dòkternan. Sigur di un banda e ta bon pa bo buska mas informashon, pero di otro banda e ta hopi importante pa bo informá bo mes bon kiko ta e riesgonan ku bo ta bai tuma. I den e kaso aki AZV ta opiná. ku e tabata eigenlijk un desishon ku e persona a tuma riba su mes i pero koriendo tur e riesgonan ku lamentabelmente a resultá tambe manera ku a pensa ku lo por sosodé. Azv ta wòrdu poni na altura dor di e famia ku meneer Koolman a bai Colombia ariba su mes ora ku ora ku su situashon a empeorá. Pa azv esaki ta juist e tipo di kasonan ku nan kier evitá ya ku ora kier haya ayudo médiko pa bai den eksterior e mester di aprobashon adelantá. Direktor di SVB Edwin Jacobs ta splika kon SVB ta preparando su mes p'e kantidat grandi di trahadornan ku pronto lo drenta den servisio di nos refineria Citgo. Nos tin experiencia den pasado y nos tin palabracionnan cu nos ta tin cu cu Valero y Coastal tambe con nos ta registra e trahadornan y sigura nan no y mi ta kere na momento cu e Citgo pone cosnan in place e lo acerca nos tambe y nos lo lo ehecuta e mesun plan eynan pa asina nos percura pa e e trahadornan traha cu cu e seguro social necesario. Nos lo nos lo pone tur nos medionan y recursonan disponibel pa nos percura pa e grupo grupo grandi worde segura. Pero esey mi ta kere awendia tambe nos no a pensa mas riba uso tecnologico pero mi ta kere riba termino cortico cu otro bo pega na palabracion como por haci esey tambe mediante cosnan usando tecnologia moderno. Pero mi ta cuminsa si nos tin experiencia caba den pasado con nos ta haciele cu cu Valero y Coaster y semper el a cana smooth. Y nos ta nos ta look forward pa un bon cooperacion tambe cu Citgo pa cu e parti aki. E doñonan mester bin meld si bosonan o boso ta bai nan oficina di servicio cosa ki di ora inca di oso hopi bia mane bo sa bo tres aña dje afo e ta bin traha tres luna ta bai haci ful un proceso p'e con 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 estricto boso ta bai ta ki control di esaki? Exactamente mi no mi no sa precies con e ta wor atendi cu cu Valero pero ora di turn around caminda ta bin trahadornan di pafo e ta bai smooth cu nos pasobra nos tin palabracion cu otro con nos ta haci. I e kontratistanan ku ta ku a traha ku nos kaba den pasado, nan sa kon nos ta handle ku nan i nos lo lo keda handle mesun forma. I si nos haya espasio kaminda ku nos por hasié muchu mas fásil, nos lo hasié tambe. Pero e kaso aki, mira ku di kompania nobo kisas bo manda un karta òf esei lo bin ku bai outomátikamente? Nan mester sa esei den e reglanan di lei di. Pero mi ta e ta un kompania nobo pero ta ku basta hende ku ya tin eksperensia kaba ku nos den lo bai. Traha den e refineria tambe ta konos tin hende ku konosé nos kaba dus i e kontratistanan tambe dus mi no ta verwagt mi ta verwagt ku ora nan ta asina leu nan lo aserká nos i pa nos palabrá ku otro kon nos ta hasi el i manera ku nos palabr'é ku otro nos ta ehekut'é tambe. Kon boso medi esei? Na SVB di San Nicolas e ora ku ta bira mas fásil serka e ora? Tur kos ta dependé mi ta bisa bo e plan eksaktamente kon e ta ta wòrdu hasi. Mi no ta na altura di dje, pero mi sa si ku nos ta tin un palabrashon ku Valero i Coastal i e tabata bai smooth. Mi ta djis un adaptashon chikito dor di kambio di sit ku por ta. Solamente mi ta expect hopi mas trahadó den un solo biaha, pero awendia ku e medionan moderno nos mester por sali afó. Nos ta bai pa nos siguiente korte komersial, ora nos bin bek nos lo kompartí ku bo hopi mas informashon. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Lider di mep Evelyn Wever-Croes ta lamenta tur pleito y tiramento di lodo cu tin pa loke ta trata nombracion di un gobernador nobo. Señora Wever-Croes ta di opinion cu Prome Minister a faya pa loke ta e procedura di e nombracion y cu mester stop cu polarisacion. Nombramentu di un gobernador den pais Aruba ta algo cu nos no a conoce hopi biaha, pero e biahanan cu nos a conoce tabata motibonan pa uni e pais. Tin cierto momentonan, por ehempel un fiesta di carnaval, fiestanan di fin di aña, ta momentonan cu e pais ta uni y respecto diferencianan politico. Pero awor aki nan nos a mira cu algo cu mester uni un pueblo, Mester kousa ménos polarisashon posibel. Mester perkurá pa tur hende para tras di e gobernador nobo. A bira un diskushon, un debate riba kaya i ta hayando proporshonnan hopi mahos. Pa lokual ku nos por a haya sa, pasobra di gobièrnu bo no ta haya sa nada ofisialmente lamentablemente. Gobièrnu di Mike Eman tabata hopi lat den duna su nòmbernan na Hulanda. Asta ta wòrdu kuestioná si el a entregá nan ofisialmente na Hulanda sí òf no. Pa loke ku nos sa, ta ku Hulanda a laga sa ku e kandidato ku nan a skohe no tabata ta di e preferensia di Hulanda tampoko. Anto awor aki nan nos sa ku nan a kita señor Alfonso Boekhoudt fe trabou, nan a retirá konfiansa den dje, no awo, no awe, awe nan no ta konfia mas, pero nan no a retirá konfiansa den dje awe ni mañan, no, te aki dos siman, dia un di novèmber. Anto nos sa ku nos ta den un impase i un diskushon awor aki nan ku Hulanda. Awor, no komprondé mi malu, mi ta lider di partido Movemento Electoral di Pueblo, un partido ku nunka a kore pa ningun diskushon ku Hulanda, ku semper a atendé nan. Pero den bida bo mester sa tambe kiko ta lokual ku bo ta bai bringa p'e i kon bo ta hasié. I ora ku bo mes a faya, ora ku bo mes no a kumpli ku reglanan, ora ku bo mes no a para tras di e kandidatura di bo kandidato preferí, awo bo por yora, tira lodo, hasi mahos. Tempu ku señor Nelson Oduber a proponé señor Freddy Refunjol pa bira gobernador, naturalmente tampoko tabata fásil. Tabata promé biaha ku un polítiko ta wòrdu proponí pa e posishon. Pero señor Nel Oduber a proponé, konvensí ku esei ta e kandidato mihó pa Aruba, ku a resultá tambe por sierto. I señor Nel Oduber a para tras e kandidatura. El a bai Hulanda, el a defendé kandidatura. El a hasi tur loke Hulanda pidié pa hasi pa por konvensé Hulanda ku e ta un bon kandidato. Den e kaso di señor Bermudez, señor Mike Eman no a hasi esei. Anto esei ta lokual mi ta lamentá. Mi ta hasi un apelashon hopi grandi riba señor Mike Eman òf su konseheronan pa stòp ku tantu polarisashon, stòp ku tantu pleitu. E pais kinan tin retonan inkreiblemente grandi nos dilanti. Ora ku bo mes a faya den bo prosedura, anto otro ta tuma un desishon pa bo, ta meskos nan a hasi ku situashon finansiero di pais Aruba, meskos ku nan a hasi ku CAFT, meskos nan a hasi ku e KB. Realisá unda bo eror tabata ta i ban sigui ban padilanti. Mark Sion a batisá su CD nobo na Centro Sonrisa ku su kansion nobo Pone Bo Man Señor. Power TV tabata presente i ta manda hopi palabra di pabien pa e bunita produkshon aki. Shonan saludos, bueno pa mi ta un placer di por a canta e cancion aki cu mi brother Mike Sion, for di momento cu mi primo Elton Trimon a bisa mi bo sa e mayornan di Mike Sion a puntra si bo ta willing pa graba e pieza cune. Ey, no ta tin no di pensa ni dos bia, gewoon mesora mi a haya e idea cu mester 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 cumpli cune. Anto esey mi a haci, dus mi a duna di mi parti, tur biaha cu nan a pidi mi a zorg pa mi ta tey, pa make it happen pa loke ta e cancion cu tin un bunita mensahe tambe y sigur e videoclip cu tambe a keda great. Dus. Pabien Mike Sion, na e mayornan tambe hopi pabien. Pa mi ta un placer, manera semper, y mi ta spera Aruba gust'é y solicit'é wak e videoclip paso e guy ki tin talento. O no, Mike Sion? Sí. Ken bo ta gradici? Jerino Baas. Ken mas? Papa Dios, mama y tata, Elton, full Aruba. Michelle. Danki Aruba, mi ta gradisí tur hende ku a wak e video, ku a comment riba djele, ku a skucha e kantika. Mi ta gradisí Elton, mi ta gradisí Jerino, mi ta gradisí tur hende ku, mi ta gradisí Diri Production tambe ku a sa di hinka tur e kone den otro. Royant, masha danki pa tur kos i Aruba solisitele, skuchele i. Te otro biaha. Bonochi, mi ta gradisí kada un di e personanan ku tabata tras di e videoclip aki. Na promé lugá Papa Dios ku a duna mi yu e talento ku e por a ekspresá su mes. Na Maision mes pa tur su esfuerso ku el a duna, anke no tabata fásil pero el a make it happy. Na Elton Trimon, Trimon Music. na Jerino Bass, na Diri Production, na Bo Potret, Soraida tambe, na Elvin Figaroa, na Ralph di Print Shop, asina ey Kasha Bururi, mayornan, Kids to Kids, na un y tur, masha masha danki pa por a sostene nos yu cu awe e tin algo. Ku ya nos tine den nos man. Danki. Danki Power TV ku pa kompaña nos. Nos ta bay cumpli cu nos ultimo corte comercial, ora nos bin bek nos lo tin noticia internacional. I'm about to reclaim the city. This is only half of the memory. It's just part of the path that you never see. I feel like I'm the last of a legacy. Like I'm out running the past. These walls could talk, they would sing to me. The title best ever got a ring to me. When it's too true, you know it ain't pretty. I'm about to reclaim the city. What you see is what you get. Ku CMB i haña te ku mil florin cashback. Finansiá bo outo na 7% i haña te ku mil florin di cashback riba e dia ku bo firma. Ku CMB no tin ningun gastu adishonal. Lokual bo kalkulá, esei ta lokual bo ta paga. Bishitá nos na autonobo dòt kòm. Pidi bo agensia di outo pa e mihó deal. What you see is what you get. E oferta aki ta válido te ku 12 di sèptèmber 2016. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like You Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e rèt di Digicel. Pa aktivá, marka strea 153 hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga 25 florin pa 30 dia. Ku Roam Like You Home, tur yamada risibí ta grátis i surf pa solamente 50 dollar cent pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like You Home, bishitá digicelaruba.com. Bring Our Girls Back ta un campaña cu a cuminsa cu e target pa gobierno di Nigeria rescata e cientos di mucha muhernan cu a wordo secuestra pa e grupo militante islamico na Africa bou di e nomber Boko Haram. 276 mucha muher a wordo secuestra riba dia 14 di april bek na aña 2014. 57 a logra scapa mesun dia y mas cu dos aña despues ainda 218 no a wordo rescata. Gobierno Suizo hunto cu Cruz Cora a logra negocia pa asina libera 21 di e mucha muhernan aki pa nan bolbe bek cerca nan famia. Praise the Lord. Muna cike da farin ciki a daidai wannan lokaci ba mu tsammani cewa za mu gan wannan rana ba. Amma da ikon Allah har ya fitar da mu yau muna tare da ku muna cewa Allah mun gode. Lokacin da muka ji aka samu wa'annan 'yan mata namu ɗaya daga ciki muna abun farin ciki mun kwana kamar ma gari ba zai waye ba muna gani gari ya waye ma da wuri-wuri mun gani ko yaya gwamnati za ta kira mu mu je mu gani ya ya condition da take ciki. As soon as necessary confidence was built on both sides, the parties agreed on the date and the location of the release of 21 girls. Please note that this is not a swap. It is a release, the product of painstaking negotiations and trust on both sides. Aunke tin hopi speculacion, gobierno di Nigeria ta segura cu esaki no tabata un intercambio di prisonero, sino un liberacion. Y e negociacion cu Boko Haram lo sigui te ora cu e resto wordo laga den libertad. Sigur esaki ta un celebracion pa hopi famia, pero ainda tin mas cu 170 cu ainda ta secuestra. Aunke ku e kantidat ta spera di ta grandi, e promé mucha muher ku a wòrdu reskatá bèk na mei a bisa ku hopi di su kompañeranan a wòrdu asesiná. Pa mas informashon por bai ariba bringourgirlsback dot ng. No subestimá e komunidat musulman na Merka, nan voto por hasi un diferensia hopi grandi den e votashonnan pa e siguiente presidente. Muslims have come up more in this election cycle than ever before. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. At the same time, hate crimes against the community are at their highest levels since 9 11. But here's something you're not hearing the Muslim vote is actually pretty powerful. In fact, it could swing the election. I'm in Florida, one of the key battleground states that's home to a lot of Muslims, and their votes make a difference. When Bernie Sanders won the Michigan Democratic primary earlier this year, it was in large part thanks to Muslim voters who embraced his progressive ideals. But while two thirds of the community today leans Democrat, it wasn't always like this. In 2000, they largely supported George W. Bush, who had actively courted them. And in a national race that boiled down to just 537 ballots here in Florida, you can bet those votes made a difference. At the time, Muslim voters identified with GOP family values and felt the party was stronger on civil liberties. That quickly changed after 9 11 when Bush waged two foreign wars and ramped up surveillance of the community. And since then, Republicans have done little to win over Muslims, and Donald Trump certainly hasn't helped. The Muslim community definitely feels a sense of urgency around Donald Trump's presidential election bid. They're definitely not voting for him. They're not planning on voting for him. And if anything, they feel a sense of urgency to organize, to reach out, to register the community to vote. Layla Abdelaziz is a community organizer who works to register Muslim voters in Tampa. They feel that their civil rights are directly under attack. So I think, um, you know, Muslims really really understand that a lot is at stake for them and for the future of their, their lives and their children in this country. How does the community feel about Hillary Clinton? You know, the community is very concerned about her messaging that commits to putting more military presence in the Middle East. And I think they're also very concerned about the way that she only talks, or she first and foremost talks about Muslim American voters as potential threats before talking about them as citizens. But despite those concerns, most of the Muslims that I spoke to here appeared to be voting for Hillary. Even though she is not my favorite person um, on all issues, she is the one that's actually more responsive to the people. Ashley, who are you voting for this election? Hillary Clinton. Why did Hillary earn your vote? Because she realizes that Muslims are people and we're not terrorists. I'm uh, looking forward to vote for Hillary Clinton. So, what issues are most important to Muslim voters? Well, a 2016 study by the Institute of Social Policy and Understanding found that after jobs and the economy, it's bigotry and civil rights. And that's consistent with what I heard from voters here. I think equality in the US right now. Justice, equality, being inclusive. What's going to happen with jobs as far as like minimum wage goes? Islamophobia um, is number one, of course, um, being Muslim. That is pretty much the top issue that we have here. This holds especially true in Tampa, which has seen its share of recent hate crimes. A fire burned down much of this mosque back in August in what authorities ruled to be an arson. And it wasn't an isolated incident. Arsonists have destroyed several other mosques and Islamic centers in the area. And many Muslims here have even reported being physically or verbally assaulted. There's a lot at stake this election, especially for Muslim Americans. We know their votes will have an impact, but will whoever gets elected actually serve the interests of the community? Loke por a ripará entre nan ta ku niun di dos kandidato ta nan preferí, pero mas tantu Hillary Clinton lo ta e eskogensia mas lógiko. Esaki tabata tur pa awe djaluna diesshete di òktober. Masha danki pa e atenshon i sigur pa eskohe nos di Power News komo bo plataforma di notisia. Saludos pa tur esnan den sintonia aki na Aruba, na Boneiru i na Kòrsou. Ami ta Julissa Margarita, te mañan den otro edishon di Power News. Kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro bia!